Hamren pen socheng MSc constituency ki parlo Karbi rong asara me pen KSA erovet mate ekleivet kapedoji aphan hirjume ki pi lapen kachoningri lamthe kapiklang West Karbi long Hamren rong supi hi thi marim Karbi Lammet me asaihem along tong sekot Karbi lu charlia song mate KSA tum isivet mate erovet ki do thek thepen ro pho ki do pen Karbi akhia ki sung the tan lo lapen kapedoji aphan ajakong ki bok theklong si Jasimet Karbi rong asarame mate KRAA tumpen patir piponsi KSA erovet kapedoji aphan pangrum bom than pon bom lo la solong KSA inglong pholong kido KSA mai phu mirjeng krulapen kongchun bang George Timong atuma hinpen erovet kidoji aphan kachikrang the kiklang KSA ekleivet kidoji aphan thanglam the chibi bepin pen kikroi putha KRAA hinpen kurwang thu pipajer pon Karbi Lammet mate KRAA hemalong lakha nerkep Hamren MSc constituency an parta lakha prisocheng MSc constituency hinialong KRAA long arpu ke do tumpen phirangkia mai phaponsi KSA ekleivet kapedoji aphan lamthi jai pon KSA erovet kidoji aphan lakha prisocheng constituency pen KRAA me phu himari teron KRAA dihin rimbang ranjit teron tumpen lamthi jai dun halapu lakha nerkep Hamren MSc constituency hinpen KRAA me phu jenging hilapen KRAA claim sip abang phu longki betum penta chitong dunsi RD dojot KSA ekleivet kapedoji aphan lamthi jai pon ECSR lamthe mate common sense lamthe kipudo stop asking why they keep doing it but start asking yourself why you keep allowing it atheke KSA tomohan kopisi kache thang varat pu arjujera anutina karbita amithang si charjurep nang pu kopisi ni KSA tomaphan pache thaklong varat pule charju sonte athe ke pini Karbi arat mate political atum penle pache thaklong ledep mate kache thak varat KSA tuma phanjong si nitun KSA ekleivet dodetike KSA nanghok thek thepu jongsi anutin Karbi ta ningje pen jongdun thepasonte KSA chekak hai hidaji KSA ekleivet donangpo jongsi kewang jilangani KSA ekleivet do thek thepurote KRAA phanta aman ki pi thek the kachingri ka via jakong ki bob akar bia khelopu angtan pen kewang khe ikilang rok kangnek choya TVC nang plang popusi akoi pipon KSA do bha kachoningri ji pobake alang li tum ro phota isivet ekleivet le do kulotamte alang li tum ekleivet pon alens tamaja kongri posonsi ni theda athema nona son pu do jam dam lo pulong ta lu tinta kaching ki alam belek mande ji pasi itum kalbi lochalia song ko hongu bang kela ke non legal organization lasi ilitum non ketha mon teng lo dang te la KSA ko atum bang ta parti tin long si je bonum hok ko son si je plang da lasi I siwet KSA dosi parti tim political organization no laso kachi bonum hop eta dia phal bang si nilihin pen bang jasemet ka music kampung sepini kat biang long no aja jar kisung kustamedo pini uturmas tedalam le punon mate influx mate bang akhayatum la dakar biang long timit ne pin kai ke wang pen kedang lo long le bang aduya hoi nang ki pet pen kedang lo son thak si long le potan punon bang khai tumhan si sedula long ria long hoi kistame pi chimit net pin hai hoi long kistame KSA tum chingru pet pen asyang tong isivet pen si song si ansisi sarkar tum kistame itu malam ardina Hamren pen nadialing hi Karbi nong nai